2. Cara menggunakan Nature Republic untuk wajah agar putih. Saat ini produk-produk kecantikan berbahan aloe vera gel memang cukup laris manis di pasar. Mulai dari produk lokal hingga luar banyak dicari wanita sebagai salah satu skincare yang dibutuhkan untuk perawatan wajah. Salah satu produk aloe vera gel yang cukup laku keras di pasaran adalah Nature Republic Aloe Vera Gel yang merupakan produk kecantikan berasal dari Korea. Produk skincare Korea untuk memutihkan wajah ini tak hanya dapat diaplikasikan di wajah namun juga seluruh tubuh. Tak hanya memutihkan, skincare ini juga dapat memberikan banyak manfaat lainnya. Tak heran jika produk multitasking ini banyak dicari wanita saat ini. Kandungan di dalam aloe vera Nature Republic. Seperti yang Anda ketahui sendiri, jika lidah buaya sudah dikenal sebagai salah satu bahan alami yang memiliki manfaat baik bagi kulit, lidah buaya tak hanya dapat merawat kesehatan rambut namun juga kulit. Kandungan di dalamnya membantu proses generasi kulit sehingga kulit tampak cerah dan putih alami. Kini Anda tidak perlu kerepotan mencari daun lidah buaya lagi sebagai perawatan. Sudah banyak aloe vera gel-gel lidah buaya yang dijual di pasaran dan dapat Anda jadikan sebagai salah satu skincare wajib, termasuk Nature Republic. Nature Republic memiliki kandungan bahan-bahan alami yang meminimalkan terjadinya resiko saat digunakan. Di dalam Nature Republic memiliki 92% lidah buaya yang mengandung antioksidan, yang berperan menjaga kesehatan kulit dari luar. Segala jenis vitamin, kecuali vitamin D yang baik untuk kulit wajah. Saponin berperan sebagai antimikroba. Dan masih banyak lainnya. Cara menggunakan Nature Republic untuk wajah. Apakah Nature Republic bisa memutihkan wajah dengan cepat? Nature Republic diyakini sebagai pelembab yang cepat memutihkan wajah. Sehingga Anda tak hanya bisa mendapatkan wajah yang lembab namun juga putih alami. Bagi Anda yang ingin mendapatkan wajah yang putih dengan penggunaan Nature Republic, Anda bisa mencoba cara di bawah ini. 1. Sebagai masker. Nature Republic Aloe Vera Gel dapat Anda jadikan sebagai masker untuk wajah kusam agar semakin cerah. Cukup aplikasikan aloe vera gel ini merata di wajah. Anda juga bisa mengoleskannya agak tebal. Setelah itu diamkan beberapa saat, sekitar 30 menitan. Setelah itu bilas dengan menggunakan air hangat. Lakukan cara ini rutin setiap harinya agar wajah bisa tampak lebih cerah alami. Untuk hasil yang lebih maksimal, Anda bisa mencampurkan aloe vera gel tersebut dengan jojoba oil dan kemudian aplikasikan sebagai masker di wajah. 2. Sebagai pelembab. Cara menggunakan Nature Republic untuk wajah juga bisa sebagai pelembab. Sehingga tak ada salahnya jika Anda mencoba menggunakannya sebagai pelembab wajah sehari-harinya. Anda bisa menggunakan pelembab wajah rutin yang dapat digunakan 2 kali sehari. Pada pagi dan sore hari. Menggunakan aloe vera gel ini setiap harinya sebagai pelembab tak hanya dapat membuat wajah tampak segar, namun juga menjadi sunblock pemutih wajah yang dapat melindungi wajah dari paparan sinar matahari. Manfaat lain dari Nature Republic. Tak hanya dapat memutihkan dan menyegarkan wajah saja. Ada banyak manfaat lainnya yang bisa digunakan dari aloe vera gel Nature Republic ini. Body lotion. Seperti yang dijelaskan sebelumnya, Nature Republic tak hanya dapat digunakan di wajah namun seluruh bagian tubuh. Anda bisa menggunakannya sebagai body lotion untuk melembabkan bagian tubuh yang kering. Mengatasi kemerahan. Aloe vera gel mampu mengatasi kemerahan di wajah akibat iritasi, paparan sinar matahari, dan faktor lainnya. Bahkan penggunanya yang rutin mampu mengatasi peradangan akibat jerawat. Sebagai primer, ingin make up lebih tahan lama, Anda bisa menggunakan gel lidah buaya ini sebagai primer. Pelembab ini dapat dijadikan make up base dengan cara mengoleskan aloe vera gel tersebut ke wajah. Sebelum akan menggunakan make up, diamkan beberapa saat hingga meresap dan barulah Anda bisa menggunakan make up. Masker mata. Anda bisa menjadikan aloe vera gel ini sebagai masker mata untuk mengatasi mata bengkak dan sembab. Caranya pun sangat mudah.
Cukup aplikasikan aloe vera gel di atas kapas dan letakkan kapas tersebut di atas mata. Diamkan selama 15 menit dan mata akan kembali segar. Perawatan rambut lidah buaya memiliki manfaat yang baik untuk menjaga kesehatan rambut. Anda bisa memanfaatkan aloe vera gel dari Nature Republic ini untuk menyehatkan rambut. Anda bisa langsung menggunakannya pada rambut Anda dan jangan khawatir terasa lengket. Gel ini akan langsung meresap dan membuat rambut terlihat lebih lembab dan bersinar. Bahkan rambut yang bercabang dan rusak bisa diatasi dengan menggunakan Nature Republic ini. Merawat kuku, manfaat lainnya bisa dirasakan pula pada bagian kuku Anda. Untuk mengembalikan keindahan kuku, Anda bisa menggunakan Nature Republic ini. Kuku Anda nantinya akan ternutrisi dengan baik ketika Anda mengoleskan produk ini secara rutin. Nah, itu tadi beberapa cara memutihkan wajah cepat dan ampuh dengan menggunakan aloe vera Nature Republic ini. Karena banyaknya manfaat di dalamnya, maka jangan sampai Anda ketinggalan produk kecantikan yang satu ini. Inilah 2 cara menggunakan Nature Republic untuk wajah agar putih. Subscribe. Terima kasih di dunia peristiwa.